O'n i'n gwybod bod chdi'n hen sgitha'n hunanol, ond o'n i byth yn meddwl sa'ch chdi'n mynd mor isal â hyn. Dani! Ti fod yn chwaer i fi! Gadlwni fi, Jason! A ti'n meddwl bod Jason bach yn ddiniwad wt? O, Brittany! Sa Jason yn sbio yn eich di ta sa chdi'r hogan ddwytha ar y ddaear ma? As if. Fedar am cadw i ddilo ddi arna fi. Pa'n ti'n meindio cael i ffwrdd? Bydd yn twtio fi! Come on, Pennod! Meindio! Stopiwch, Dani! Dani, stop! Wel, dylwn ni'n meddwl chdi'n mynd! Stopiwch! Dani! Dani! Stopiwch! Jason! Deffra, please! Please, Deffra!